Danki un bia mas. Danki pa salbashon. Danki pa liberashon. Danki Señor Dios. Tata, pa sanashon, salbashon. Danki, danki Señor. Tur loke enemigo a prepara kontra nos, nos ta reprende esaki. Nos ta reprende esaki ku e outoridat ku nos tin den Kristu Hesus. Nos ta reprende i ordené bek pa fierno. Den e nomber di Hesus. Nos a wòrdu lantá ku Kristu i poní den lugarnan selestial huntu ku Kristu. Esei ta nos lugá. Esei ta nos identidat. Nos ta yunan di Dios, obranan maestro di Dios ku propósito pa hasi bon obranan. Den e nòmber di Hesus, awe meinta nos ta pone nos mes disponibel, Tata, pa Bo hasi di nos bida Bo boluntat. Den e nomber di Hesus ata nos akinan pará riba tera santu i prepará pa abo revelá bo mes na nos, manera bo a hasi ku Moises. Ayanan, Señor Dios, na Monte Sinaí, einan bo a paresé na dje, einan bo a kòmbersá kuné, papia kuné, einan bo a instruié, einan bo a mustr'é propósito di su bida. Einan, Señor, bo a revelá bo mes na dje. I, Señor, asina i Moises a lanta Yahweh, meskos nos ta kinanan, Señor, den bo presensia. Nos ta pidi bo revelá bo mes na nos, papia ku nos. Moises a yega na un lugá, el a bisa, Djakinan mi no ta bai sin bo, Señor. I nos ta pensa meskos. Nos sa bon bon ku si abo no ta pa nos, tur kos ta kontra nos, pero si bo ta pa nos, Nada no por ta kontra nos. Señor, nos ta pres, nos ta trese dilanti Bo nos obediensia, kual ta un kualidat hopi importante. So nos obediensia na Bo ta nos muestra di amor pa Bo. Nos ke obedesé Bo, stimando Bo ku nos obediensia. Risibí, Señor, nos kapasidat di obedesé i nos ta pidi Bo pa Bo Spiritu Santu empoderá nos pa mas. Den e nomber di Cristo Jesus. Den e nòmber ku ta riba tur nòmber, e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Bendishoná tur ku ta aki, bendishoná tur ku ta aya. Bendishoná nan rikamente i laga awe meinta nan risibí di bo. Den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, Jesus. Ban duna un fuerte aplouso awe meinta. Gloria na Señor. Gloria a Dios. Buenos días, hermanos, bendiciones. Bon dia, rumannan, bendishon. Estamos en un tiempo poderoso. Nos ta den un tempu poderoso. Es un tiempo de gran cosecha. Un tempu di haya kosecha. Y el Espíritu Santo ha dicho claramente E Spiritu Santu a bisa bon kla que estamos en los últimos tiempos, ku nos ta den último tempu, no? Que tenemos que levantar nuestro rostro, Ku nos tin ku lanta nos kara, mirar a Cristo, wak Kristu, afirmar nuestros pies en Él. Hasi nos pianan mas firme den dje. Amén. No es hora de vacilar, No ta ora di hasi wega, de estar aquí o allá. di ta aki òf aya. No, tenemos que pararnos en una sola posición. No, nos tin ku para den un solo posishon. Amén. En el nombre de Jesús. Amèn. El justo por la fe vivirá. E hustu lo biba pa medio di fe. Quiero hablar de un versículo que está en Isaías 44, 3. Mi ke lesa un versíkulo ku ta den Isaías 44, 3. Amén. Dice así la palabra del Señor: "Porque yo derramaré aguas sobre el sequedal y ríos sobre la tierra árida. Mi espíritu derramaré sobre tu generación y mi bendición sobre tus renuevos". Esa es una promesa que yo creo. Esei ta un promesa ku mi ta kere den dje. Pasobra lo mi basha awa riba e tera ku tin set i koridanan di awa riba e tera seku. Lo mi basha mi spiritu riba bo yunan i mi bendishon riba bo desendientenan. Amén. Mi casa y yo serviremos al Señor. Ami i mi kas lo sirbi Señor. Y estamos Amén. en espera de esa gran cosecha. I Amén. nos ta sperando e kosecha grandi ei. Y Amén. el Espíritu del Señor se derramará E Spiritu di Dios lo basha tremendamente. di forma grandi. Amén. Amén. Y voy a ser participante. I ami lo ke ta partísipe. No quiero ser espectador. Mi no ke djis para wak. No, yo quiero participar Mi tambe ke partisipá de esa gloria di e gloria ei. Postrera. Ku ta bin. Amén. Gloria a Amén. Dios. La cosecha. E kosecha. Aleluya. Aleluya, te adoramos, Señor. Bendecimos tu nombre, Señor. Gracias, Señor. Alza tus ojos y mira, levántense, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate, valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será llena la tierra de su gloria, te cubrirá como las aguas cubren la mar y será llena la tierra de su gloria, te cubrirá como las aguas cubren la mar. Aleluya. Gloria a tu nombre, Señor. Santo eres tú, Señor. Alza tus ojos y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate, sé valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. No, no hay otro nombre dado a los hombres. Jesucristo es el Señor y será. Llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar y será. Llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. Avívame, avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Y será llena la tierra de su gloria, recubrirá como las aguas cubren la mar. Y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. Avívame, avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Avívame, avívame con su espíritu. Avívame, avívame con su poder. Será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. Y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. Gozo de Dios en esta casa. Todos los que respiren, alaben al Señor. Aruba será llena de la gloria del Señor. La cubrirá, aleluya. Gloria a Dios. Y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar. Y será llena la tierra de su gloria, cubrirá como las aguas cubren la mar, como las aguas cubren la mar, como las aguas cubren la mar. Aleluya. Un aplauso al Señor. Vamos a leer el Salmo 65. Aleluya. Gloria a tu nombre, Señor. E grasia abundante di Dios. Lo tin silensio bo dilanti i alabansa den Sion. O Dios, i serka bo e promesa lo wòrdu kumplí. Abo ku ta skucha orashon, serka bo tur hende ta bin. Amèn. Inikidatnan ta prevalesé kontra mi. I pa loke ta nos transgreshonnan, abo ta pordoná nan. Amèn. Bendishoná ta esun ku bo ta skohe i ta hala serka bo. Aleluya. Pa biba den bo pationan. Nos lo keda satisfecho ku e bondat di bo kas, bo tèmpel santu. Ku echonan temibel, bo ta kontestá nos den hustisia. O Dios di nos salbashon, abo ku ta e konfiansa di tur e finnan di tera i di e lamá di mas leu. Kende ta stablesé e seronan pa medio di su forsa, siendo fahá ku poder. Kende ta kalma e ronkamentu di e lamánan, e ronkamentu di nan olanan i e tumulto di e pueblonan. I esnan ku ta biba na e finnan di tera tin temor pa bo señalnan. Bo ta hasi e lugánan kaminda mainta i anochi ta nase grita di alegria. Bo ta bishitá tera i ta muhé. Bo ta hasié masha riku mes. E riu di Dios ta yen di awa. Bo ta prepará nan mainshi, pasobra asina bo ta prepará tera. Abundantemente bo ta muhe tera labrá, bo ta hasi su ohonan oyonan pareu. Bo ta hasié moli ku yobidanan di awa, bo ta bendishoná su kresementu. Bo ta koroná e aña ku bo bondat, i bo bereanan ta gotia abundansia. E lugánan di yerba bèrdè den desierto ta gotia, i e seritonan ta faha nan mes ku alegria. E lugánan di yerba bèrdè ta tur bistí ku tounan di karné, i e vayenan ta tur tapá ku mainshi. Nan ta grita di alegria, sí, nan ta kanta. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Un aplauso para la palabra del Señor. Promesas poderosas. También quiero añadir en la palabra del Señor en Ezequiel 37. Tambe mi ke añadí e palabra di Dios den Ezekiel 37. Amén. La mano de Jehová vino sobre mí y me llevó en el espíritu de Jehová y me puso en medio de un valle que estaba lleno de huesos y me hizo pasar cerca de, de ellos por todo el derredor y he aquí que eran muchísimos sobre la faz del campo y por cierto secos en gran manera. Y me dijo, hijo de hombre, ¿vivirán estos huesos? Y dije, Señor Jehová, tú lo sabes. Me dijo entonces, profetiza. Profetiza sobre estos huesos y diles, huesos secos, oíd palabra de Jehová. Así ha dicho Jehová el Señor a esos huesos. He aquí yo hago entrar espíritu en vosotros y viviréis. Aleluya. Gloria a Dios, Señor. Acércanos a ti, Señor Padre. Aserká nos mas na bo, Señor. Espíritu Santo, sopla tu aliento. O Spiritu Santu di Dios supla Tu aliento de vida, amén. Tú eres el gran yo soy. Y queremos ese encuentro contigo. Nos ke un enkuentro ku bo. Queremos, Señor, ese lugar de revelación de tu nombre. Nos ke, Señor, e lugá di revelashon di bo nòmber. Ese encuentro con el gran yo soy. Un um, enkuentro ku e eh, gran Mi Ta. Amén. Gloria Amén. a Dios. Gracias, Señor. Te adoramos, Señor. Quiero vivir cerca de ti, que sea real el cielo en mí. Quiero escuchar los ángeles cantar a una voz. Aleluya, Santo, Santo, Dios poderoso, el gran yo soy. Tú eres digno, no hay otro poderoso, el gran yo soy. El gran yo soy. Quiero estar cerca de su corazón, amar Demons run and flee at the mention of your name, King of Majesty. There is no power in hell or any who can stand before the power and the presence of the great I am. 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 tabata grandi den bo bida, Si Dios es grande en tu vida, si Dios a hasi kosnan maravioso pa bo, si Él ha hecho cosas maravillosas para ti, ador'é ku bo gratitut awe. adórale con For tu di e lugá ku gratitud. bo ta pará, na unda ku bo por ta, Desde el lugar en donde ador'é, estás parado, bisand'e danki. adóralo y dile Danki gracias. ku te akinan bo a wak pa mi. Gracias que hasta aquí me has Danki ku te traído. akinan bo a provee. Gracias que hasta aquí E has por proveído tabata por pió, mí. pero bo a warda mi, bo a kuida mi. Pudo haber sido peor, pero hasta aquí me has guardado. I me ku e has promesa. protegido. Con la promesa For di Romanonan. desde Romanos Ku ta bisa. que dice, Pronto enemigu lo Pronto. keda plachá bou mi pianan. pronto el enemigo será Yes. atrapado bajo nuestros E ta un pies. enemigu derotá. Aplastado. Es un enemigo derrotado, Pero su ora ta yegando. pero su hora ha de llegar. Ku pa semper e lo keda plachá. Que para siempre va a estar Aplastá. aplastado Bou nos pianan. bajo de nuestras I nuestros nos pies. lo ta kuné pa semper i semper. Y nosotros estaremos con él por Kaminda e lo siempre y kita siempre. kada lágrima fo'i nos wowonan. Cuando él va a estar quitando cada lágrima de Dolor nuestros lo ojos. bai. Todo dolor se Sufrimentu irá. lo bai. Todo sufrimiento se Tur irá. kosnan ku a tene nos abou lo bai. Todas las cosas que nos ha I oprimido, nos lo nos tin en libertat tenido pleno. abajo. Estaremos en libertad para él, Pa biba p'e pa semper. para vivir para él por siempre. Aleluya. Aleluya. Kon grandi nos Dios ta. Cuán grande es Nos nuestro Dios ta Dios. grandi. Nuestro Dios es Loke grande. bo ta pasando den awor aki Lo que no ta estás nada di pasando kompará ahora ku e gloria ku ta wardando bo dilanti. No es nada en comparación con la gloria que Ora va a enemigu ke ha bin de venir. tentá bo ku bo pruebanan, Cuando el enemigo va a estar tentándote con tus pruebas, no wak e grandura di e pruebanan, no veas la, la, la grandura. pero de wak e las grandura pruebas, di bo Dios Pero den bo mira pruebanan. la grandura de tu Dios en tus pruebas. Lanta bo bista i wak ariba. Levanta tu rostro y mira hacia Paso arriba. p'esei bo a wòrdu lantá den Kristu. Porque es para eso que has sido Pone bo levantado en bista, Cristo. bo kurason, bo pensamentunan. Para poner tu Ariba vista, tu kosnan corazón, di tus shelu. pensamientos en las cosas del cielo. Bo ta sintá Estás sentado banda di Kristu den lugánan selestial. al lado de Cristo en los Bo lugares ta un yu di celestiales. Dios. Eres un hijo de Dios. Yamá ku propósito pa hasi bon obranan. Estás llamado con propósito para hacer buenas obras. Sigui pusha padilanti. Sigue I avanzando. no laga nada stroba bo. Amèn. No deje nada te Ban duna estorbe. Dios un fuerte aplauso, Un aplauso fuerte al Señor. Aleluya, aleluya. Danki na Señor. Bon biní, rumannan. Bienvenidos. Aha. Una vez Manca más. Dios ku a yuda mi. Pa ku nan por tende mi mes. Tende mi mihó. Si. Danki. Gloria na Dios. Gloria al Señor. Nos nos ke saludá boso ku ta akinan? Queremos saludarlos a ustedes que están I nos acá ke saludá esnan ku ta ayanan tras di kámara. y queremos saludar a los que están detrás de Bon cámara. biní, bendishon di Dios pa boso. Bienvenidos y una bendición I para ban duna ustedes. Señor un fuerte aplauso. Di Vamos bèrdat, a dar una e ta un fuerte bon aplauso. Dios. Eh, mi no ta sigur, pero Ruman Gio a hasi aña poko dia No pasá, no? estoy segura, pero el Ayer. hermano Gio. Hopi pabien cumpleaños pa bo, ayer. hopi bendishon. Felicidades, Ah. bendición. I awe nos ruman Irena Becker tambe a hasi aña segun mi. Y hoy Casada de Glenn nuestra Becker. hermana Irina Klamberker hizo, cumplió años hoy Si, también. e ta kasá ku Glenn Becker, nos rumannan stimá akinan. Es Gloria a casado Dios. con Si Glenn ta Becker. tende mi, pabien i tur ku por ta hasiendo aña. Felicidades a todos aquellos que Miguelito va están a hacer ¿no? cumpliendo años en este Okay, mes. Just check, no? Make sure. Go. Gloria na Señor. Aha. Por ta asina, asina, no? Anyway, nos ke animá nos rumannan. Queremos ah, animar a ku ta riba nuestros Facebook i hermanos YouTube. que están en Facebook y Pa YouTube tag un hende, share loke nos ta hasiendo akinan. para que comparte con otras personas Pa asina y ku e palabra di Dios por plama bai tur kaminda ku idioma ku ta wòrdu komprondé. porque la palabra de Dios así se puede esparcir por todas partes. Kuantu sa ku papiamentu ta wòrdu papiá den yen di pais rònt mundu? ¿Quiénes Ajá. saben de que el papiamento se escucha en todas partes del mundo, en algunas partes del mundo? Un bia un yu Kòrsou a topa un otro un yu Kòrsou na Rusia. Una vez un hijo de Curazao se Increíble. encontró con otro allá en Rusia. Isso para você. Increíble, para que Ok. ustedes sepan. I den spañó tambe. Y en español también. Amèn? Amén. Abo ta di Colombia. Yo soy de Colombia, Santa Marta. Amèn. Imaginá, si? Dus te na Colombia, otro Hasta parte en nan ku ta Colombia papia y otras spañó, partes que hablan tambe por español komprendé nos. para que nos podamos comprender. Dus ora bo tag un hende, bo share ku un hende e Así palabra. que cuando los compartas con bendicioné. otras personas, tú los puedes estar bendicionando. En nombre de bendiciendo. Jesús. En nombre de Jesús. Ok, nos tin algun anunsionan rápidamente. Tenemos algunos anuncios rápidamente. Rumannan, um, djárason Hermanos. awor, ketu bai nos ta online Este miércoles vamos a estar en línea i nos ta hasi live awor akinan riba diferente kanalnan. y lo hacemos en vivo ahora en diferentes canales I nos ta bai ta riba YouTube, y vamos a estar en YouTube, nos página di GSCC la página de GSCC i esun di mi ku pastora uh, huntu. y, es, y el de la pastora y el pastor juntos. Sí. Um, nos ta papiando ku DVG frekuentemente. Vamos a- estamos hablando con DVG I e frecuentemente situashon ku tin awor akinan nos ke ta kouteloso. acerca de la situación que hay ahora, queremos estar cautelosos. Sí? Nos no ke ta dòm, nos ke ta kouteloso. No, queremos estar cautelosos. Sí? Anto, um, dor di esei tambe iglesia ke wòrdu protegí, no? Así que a través No de dor di esto miedu, queremos dor di estar sano protegidos. huisio. Nos No mantené de sano miedo, huisio. sino de sano juicio, mantener el sano I juicio. vooral pa nos muchanan, DVG ta bisa nos tende, warda e kasonan baha bou di 200, anto ora boso aglomerá e muchanan Y más bèk, tanto ku para kos los así. muchachos que vamos a esperar de que baje el caso a 100 para así comenzar otra vez con los In the jóvenes. meantime, OANSA ta via Zoom. Así que en este momento OANSA está por Zoom. Dus nos no a stòp, pero djis nos ta hasiendo meskos ku skol online. No hemos parado, sino que lo estamos haciendo así como en la escuela. Mi en sa tambe línea. ku e muchanan ta loko pa bin iglesia. Así que yo sé de que hay muchos niños que están locos para venir Ora a la nos a kere iglesia. ku nan ta gusta online masha hopi mes, nan ta odia online. Oh, cuando creemos de que ellos les gustan estar en línea mucho, mucho, es cuando odian Nan ta aún gusta más. kore pafó. Ellos les gustan I correr nan ta hacia gusta afuera. ta ku nan amiguitonan. Y les gusta estar con sus I nan ta amiguitos. gusta ta rònt di hendenan ku kier nan bon, manera loke nos ta hasiendo Y aki les nan. gusta Amen. estar alrededor de las personas Laga nos que sigui hasi los orashon. quieren. Sigan haciendo oración Pa henter Aruba para i toda otro Aruba nashonnan. y para otras E naciones. virus aki wòrdu tratá kuné kompletamente. Este virus I kòrda, Dios ta den kontrol. tiene que ser tratado completamente y acuérdate que Dios está en control. Dios no a wòrdu gará di sorpresa dor di COVID, no. Dios no fue tenido de sorpresa por el COVID, no. Ya, el a wòrdu permití pa un propósito. Fue permitido por un E propósito. promé servisio m'a papia di esei un poko. En el primer servicio se habló de eso un poco. Alright, dus djárason awo online, 8 or di anochi. Así que este miércoles a las 8 de la noche en línea Sí, i e ta bai ta poderoso. y va a ser muy poderoso. Komedor ta habrí atrobe, rumannan. El comedor está abierto una vez más. P'esei ta hermanos. hole bon asina. Por eso huele así de bien. E menú ta hopi bon. El menú está muy bueno. Tin kosnan ménos saludabel i kosnan saludabel. Hay cosas menos saludables y hay cosas saludables. Koi bebe, Bebidas. Tin diferente nan, kòfi, tur kos. Hay cosas diferentes, café, jugos, de todo. Alright. Um, nos tin tambe djasabra awo, Tenemos este sábado nos también promé food sale. la primera venta de comidas Sí, anto nos tin ku bisa ku tur e karchinan a bai. y tenemos que decir que todas las tarjeticas Ah, se fueron. Duna Dios un aplauso. Denle Sí. al Señor un aplauso. Awor si pa djárason mas tardá. Ahora, si para el miércoles más tardar, Bo tin karchinan ku a sobra. si tienes las tarjeticas que te sobraron, Eri bo por tuma kontakto ku pastora. puedes tomar contacto con la pastora, Paso tin hendenan kier, pero nos no tin mas karchi. porque hay personas que quieren, pero no tenemos más Esei ta un tarjetas. bon problema. Mi ta gusta bon Eso problema. es un buen problema. All right? Ah, a mí me gusta un buen problema. Yeah. Djamars i djárason, El martes y el miércoles nos ta bai tin nos hendenan akinan vamos a tener a nuestras personas acá pa bo kanselá e ticketnan. para cancelar el ticket, Ok, para Esei ta di pagarlos. 6 or i mei di anochi òf di atardi pa 8 or di anochi. Desde las 6:30 de la tarde hasta las 8 de la Entonces, noche. djamars awo i djárason awo. Este miércoles y este martes. Ok, dus ora bo ta bin akinan, kansel'é huntu ku nos hendenan di finansas. Así de que vendrás acá y lo pagas con las personas de finanzas. Ok, gloria na Señor. Gloria al Señor. Mi a komprondé ku tin un momento awor akinan di un anunsio spesial. Comprendemos de que va a haber un anuncio especial. Ami kita fe kaminda. Sí. Vamos a Nos quitarnos del camino. a bin ta anuncio especial ta cu nos a bin ta honrando nos pastor en conexion cu su cumpleaños di dia 28 te dia djawe nos ta celebra. Estamos Aleluya. anunciando de que nuestro pastor, estamos honrando a nuestro pastor por su cumpleaños desde el día 28 hasta ahora. El a bira un aña mas jong. Se volvió un año más Aleluya. Joven. 55. 55. Pastor, nos kier a sigui honra bo, honra bo den e trabou cu bo ta haci pa cada yu di e cas aki. So nos tur ta yunan di e cas aki. Palabra ta bisa duna honra n'esnan esun cu merece honra y awe nos ke sigui honra bo. Parti mainta tabatin un programa special y awo ki nos kier a sigui cu un video cu hopi bon deseonan pa pastor. Nos por dal bai kuné? Te conozco, Fran, hace más o menos 20 años y lo que he visto en ti es que eres un arduo trabajador para la obra del Señor, incansable, siempre. Por eso doy gracias por tu cumpleaños y celebro contigo. Pido al Dios del cielo que te bendiga en todas las áreas de tu vida. Eres un amigo y espero que estemos viejito, viejito todavía sirviendo al Señor y contando anécdotas de todo lo que hemos vivido juntos. Disfrútalo con todos los tuyos. Pabien, Pastor Frank, di bo cumpleaños, di parti di mi esposa y mi mes, Pastor Marco Berlis y Celebration Church. Nos ta manda bo un saludo cordial, un abraso riba bo cumpleaños, hopi bendicion, forsa y sabiduria pa bo sigui dilanti cu e bon trabou di ministerio pa Señor. Dios bendiciona bo y pasa un feliz, feliz dia. Pastor Frank, bon tardi. Bendicion di Dios. Pabien tur cos bon riba e dia djawe. Nos ta contento di nos por tin un amistad caminda cu nos por a mira un homber cu ta para pa Dios mei mei di tur tempo. Amen. Den temponan tin diferente temporada den e mundo normal. Tin temporada di zomer, lente, tin temporada di winter, tin temporada di herfst. Anto m'a mira con pastor por a para pa Dios den cada un di e temporadanan aki. Sea ta friu of cayente, of cu e momento no ta esun di mas deseabel, pero pastor a sabi di para pa Dios. Un homber entrega na e obra di Dios cu pasion pa mira alma, bida di hende wordo cambia y transforma. Amen. Esey ta loke cu mi por bisa di pastor. M'a keda impresiona pa edad di 55 aña. Mi no a pensa nunca cu pastor lo tin 55 aña. Mi no por bisa cu pastor ta asina bieu, pasobra pastor ta mustra un hende bastante yong. Pero ta e uncion di Dios, e presencia di Dios ta mantene hende hoben. Amen. Sigui dilanti pastor, sabi cu nos ta aprecia bo y stima bo y nos ta kere cu lo mehor di Dios no ta na caminda pero cu el a yega caba. Amen. Ricibié y goza di e dia djawe. Chao chao. Dios te bendiga, Dios te guarde. Desde la República Dominicana, Profeta Johnny Félix se une para la felicitación de nuestro querido amigo, apóstol, pastor, querubín, hombre de Dios, hombre lindo, Frandal. Shalom. El Pastor, van harte gefeliciteerd met je 55ste verjaardag. Hier vanuit Nederland, de hartelijke groeten. Wij, ik waardeer, mijn vrouw en ik, we waarderen onze vriendschap. We waarderen jullie als echtpaar. En natuurlijk ook de GSCC family. We wensen je van harte in je nieuwe levensjaar ook Gods rijkelijke zegen met gezondheid, overvloed en voorspoed. En dat we elkaar maar heel snel weer mogen zien op het prachtige Aruba. God zegen en een hele fijne dag met je familie. Blessings. Felicitaciones para mi amado pastor Frank Daal allá en Aruba. Mil bendiciones, que el Eterno te siga bendiciendo, te sorprenda. Soy tu hermano y amigo Aol Javier. No me he olvidado de ti, por eso en este día tan especial tengo que unirme a tu gozo y a tu felicidad. Así que mil bendiciones desde aquí de Inglaterra, donde estamos viviendo. Un abrazo, mi hermano, y que la pase muy bien. Feliz cumpleaños, que el Eterno te siga sorprendiendo. Bendiciones. Hola, Pastor Fran, Dios te bendiga, que el Señor te guarde, mi pastor amigo. Feliz cumpleaños, Jehová te bendiga y te guarde, Jehová haga resplandecer su rostro sobre ti, Jehová tenga de ti misericordia y ponga en ti su paz. Abra las puertas, este año es año de bendición, año de cosecha, año de recoger fruto. Te amo mucho, pastor. Feliz cumpleaños desde Venezuela, Cabimas, Estado Zulia. Desde Italia les te saludo, hermano Fran, bendiciones, sé que hoy es tu cumpleaños, qué bueno, qué lindo, que el Señor te está dando un año más de vida, un año de, oportunidad, eh, de, cielos abiertos y puertas que Dios va a abrir para, para ti. Que cumplan muchísimos años más en salud, en prosperidad, en paz, en gozo, en alegría con tu familia y con todos los, hermanos de la, iglesia que, Dios te ha dado. Eh, me alegro poderte saludar y también quiero saludar a la iglesia. Eh, quiero decirle que les amo, que siempre los recuerdo, que siempre oro, oro por, por ustedes. Un gran abrazo y espero que pronto nos podamos volver a ver, ya porque para mí son muy especiales. Saludo a mi, mi hermana Jackie, un beso grande y a toda la familia y la familia, por supuesto, de Cristo. Amado hermano, recuerde que Dios es un Dios de pacto, un Dios de promesa y Él va a cumplir sus promesas y su pacto contigo y tu familia. Así que un beso grande, te quiero mucho. Amèn. Pa esnan ku no sa, esakinan tabata algun di e pastornan evangelistanan ku a wòrdu risibí den e kas aki. Ku meskos ku nos pastor tambe ta para den e brecha pa kada yu di e kas i ku tin e trabou duru di ta responsabel pa nos bidanan dilanti Dios. Amèn. Trabou duru. Mi kier a yama dilanti nos ruman Cesar, mi no sa si Sally ta kompañ'el. Tambe tin un palabra di bendishon pa pastor. Buenos días, bendiciones para todos. Hermana, traducción. Buenos días, bendiciones para todos. Muy buenos días para todos. Eh, Bon dia pa tur hende. queremos honrar al pastor en esta mañana. Nos ta bai honra pastor awe mainta. Si el pastor puede venir adelante, por Pastor favor. por bin pasa dilanti, please. La palabra de Dios dice, honra al que merece honra. Palabra di Señor ta bisa honra ta esun na esunnan ku meresé honra. Y hoy la congregación, todos nosotros hemos reunido un regalo para darle al pastor. Na nòmber di e kongregashon i nos tur, nos ke duna un regalito na pastor. Para honrarlo. Pa honr'é. Durante la semana, esto Durante es e breve, siman. eh, tuve la oportunidad de hacer un video pequeño. Eh, mi tabata tin oportunidat di hasi un video chikito. Y muchas personas me, me escribieron al privado y me preguntaban, ¿de Hopi. dónde tú conociste al pastor? Hopi hende a skibi, a skibi den privá, um, puntra mi na unda m'a konosé pastor. Yo le dije, de la prisión, tal cual como decía el video. Um, m'a bis'é ku den e prishon, mes, Desde la tal kual, cárcel. aha, di, di prishon. Y entonces me dice, ¿pero en qué momento? Pero den kualke momento. ¿En qué momento? Den ki momento? Yo le dije, muchos años atrás, M'a bis'é hopi aña atras. cometí un grave error M'a kometé un y los grave errores error. se pagan. Anto erornan ta paga. Y cuando estaba en ese lugar, I ora mi tabata den e lugá einan. el hombre que usted ve que ha lado de nosotros hoy en día, E hòmber ku ta pará band'i Nuestro nos pastor. awendia, e pastor. iba semana tras semana E a la tabata bai prisión, a la siman cárcel. tras, e tabata bai siman tras siman pa trese na Y mi prishon. persona por 80 semanas escuchó la palabra de Dios. I mi persona pa 80 siman. 80 semanas. 80 siman m'a Un skucha mes palabra di trae Dios. cuatro semanas, 80 semanas son dos años físicos. Ok, un luna ta trese kuater siman, 80 siman ta dos aña físiko. La constancia y la perseverancia y la disciplina E konstansia i perseveransia i disiplina fue lo que me atrajo a estar hoy en día acá. Tabata lokual a trese mi pa mi ta awendia akinan. ¿Qué me impactó del pastor hoy? Kiko a impaktá En mi ese di momento. pastor awe den e momento einan? Nunca, Nunca me preguntó por qué tú estás aquí adentro. Nunka a puntra mi pakiko mi ta aki den. Nunca me preguntó qué día tú te vas. Nunka el a puntra mi ki dia bo ta bai. Ni a mí ni a ninguno. Ni ami ni a niun otro hende. Pero sí llevaba una palabra de aliento. Pero sí e tabata trese palabranan di aliento. Y decía, hay una palabra de esperanza. Anto e tabata bisa, tin palabranan di esperansa. Y una palabra de transformación y cambio para cada uno de ustedes. Palabranan di transformacion y cambio pa cada un di boso. Y necesitamos más conuqueros como él. Y tabata tin mester di mas hendenan, Necesitamos personanan. más conuqueros como el pastor. Nos tabata tin mester di mas Nos conuquero. mester, necesitamos, tú y yo, más conuqueros que sembremos la palabra como lo hizo él en ese momento. Nos mester mas personanan mane e ku ta sembra e e pone e simia na e e na e kada persona. Porque en el tiempo de Dios dará su fruto. Paso na e tempo di Señor e lo duna su fruto. Llegó el día de mi salida. A yega e dia di e salida. De mi libertad. Di su libertat. Y ahora estaba aquí en la iglesia. I awor e tabata akinan na iglesia. Un anécdota que quiero contar rápido. Un anécdota ku mi kier konta lihé lihé. Ya lo acompañaba yo ahora a las prisiones toda la semana a llevar palabra de aliento a otros. Ya ami tabata kompañá pastor tur siman pa hiba palabranan di aliento na na otro. Rápido, rápido quiero contar esto. Lihé lihé mi kier konta esaki. Llegamos a la prisión. Mi tabata yega na e prison. Y el hombre que ha sido organizado con disciplina y con constancia. I e hòmber ku tabata siendo organisá ku disiplina i konstansia. Se le olvidó la cédula. A lubidá e ID. Llegamos a la seguridad. Ora nos a yega na e security. Y le dijeron, usted es el pastor, pero no puede entrar si no tiene identificación. Nan a bis'é ku bo ta e pastor, pero si bo no tin ID, bo no por drenta. Me miró y me dijo, César, ¿vas adentro? Anto el a wak mi bisa mi, César, bai abo aya den. Yo sé que la palabra dice que entre dos y tres reunidos en su nombre pueden ir, pero no uno. Anto ami sa ku e palabra di Dios ta bisa ku dos of tres por bai na na su nomber, pero no un. Pero él siempre cuando iba también muchas veces fue solo con el Espíritu Santo de Dios. Pero semper ora e tata bai, e tata bai su so pero ku Spiritu Santo. Ahora fui yo, entregué mi identificación y llegué adentro. Awor ta ami a bai mi so, m'a entregá mi ID. Me tocaba dar servicio. Mi mester a duna e sirbishi. Abrimos el servicio en oración. Nos a habri e sirbishi den orashon. Oramos, alabamos. Nos a hasi orashon, nos Leímos a la alabá. palabra. Nos a lesa e palabra. Y los hombres fueron administrados. I e hòmbernan a wòrdu Caían de ministrá. rodillas. Nan tabata kai na rudia. Llorando. Ta, nan tabata Alabando al yora, Señor. Alabá na Señor. ¿Sabes quién lo hizo? Bo sa ken a hasié? Dios. Dios. Cuando salía de la prisión ese día, Ora nos a sali fei di e prishon e dia einan. Tú tienes que retirar la identificación porque te la dejan detenida. Bo mester a bai buska e bo ID paso nan tine guardá i nan wantá. Y me dijeron las siguientes palabras. I nan a bisa mi e siguiente palabranan. Esta es la última vez Esaki ta e último que biaha tú puedes entrar con esta cédula. ku bo por drenta ku e ID aki. Porque esta cédula está vencida. Paso e ID ta Y con una cédula expired. vencida nadie entra a la prisión. Anto ku un ID expired, Pero era el bo no por propósito de drenta. Dios. E tabata e propósito di Señor. Bríndale un fuerte aplauso al Señor. Duna un fuerte aplauso na Señor. Son ta son tanto anécdotas. Tin asina hopi anécdotanan. Que si comenzamos a contarlo, Ku si nos ta kuminsá konta podemos nan, escribir libros y libros y libros y libros. Nos por lesa buki, buki, buki y Pero hoy buki. le pido a cada uno de ustedes Pero awe mi ta pidi na boso que se pongan de pie. pa boso lanta para. Vamos a honrar al pastor con una oración, Ban honra pastor ku un orashon, con un clamor, ku un clamor, con un ruego. ku un ruego. Padre Señor, te damos gracias en esta preciosa hora. Padre, Señor, nos ta duna bo danki na e precioso ora aki. Padre, te pedimos por este hombre, mi Dios, Señor, Nos ta pidi bo pa e hòmber que aki, tú lo has Señor, mi usado Dios. desde un principio, Padre Bo a amado, us'é di un prinsipio, Padre para amado, transformar y cambiar vidas, pa bo transformá i kambia para bidanan. convertir cenizas en belleza. Pa bo konvertí e e shinishinan den beyesa. Padre, yo te pido en el nombre de Jesús. Nos ta pidi bo na nòmber di Hesus. No solamente un año más de vida, muchísimos años Nos- más, Señor. No solamente un aña mas di bida, sino Padre, hopi añanan mas, Y que Señor. siga entrenando hombres y mujeres I pa e sigui train hòmbernan i muhénan. para ser conuqueros, Pa ha, pa para nan ta sembrar kunukeros, la semilla pa nan sembra e simia de la palabra de Dios. di e palabra di Dios. Padre, guárdalo a él. Señor, a su guard'é, familia, na a sus hijos. famia, su Y que la yunan. buena obra que tú has comenzado, I e bon obranan ku bo a kuminsá, tú la termines en perfección. Bo ta finalis'é den perfekshon. En el nombre de Jesús. Na nòmber di Hesus. Amén. Bríndale un Amén. fuerte aplauso al Señor. Dun'é un fuerte aplauso na Señor. Gloria na Dios. Gloria a Danki, Dios. Rumannan. M'a apresiá video ei masha hopi mes. Aprecié esa vida mucho. Sí, paso um, bo ta keda ku karni i weso, no? Porque tú quedas de carne y hueso. I eh, tin bia ta bon pa bo koleganan, bo konsiervonan ku ta komprondé trabou aki animá bo. Y es bueno de que tus colegas, tus consiervos eh, te animen para este trabajo. I um, nos tin hopi um, amistatnan. Y tenemos Afó. muchas amistades afuera, Pero esakinan algun di nan a pero algunos ta de hopi estos agradabel pa a skucha nan i i Es entende e palabranan ku nan a ekspresá. es muy agradable de escucharlo y, es- y estas palabras y, el- y estos Mi ta duna Dios mensajes. danki pa boso tambe. Les voy a dar gracias a ustedes también, Pasobra ta p'esaki nos ta aki. porque por eso estamos acá, Pa sirbi boso. para servirles a I pa wak ustedes Kristu lanta den boso. y para ver a Cristo Pa nada levantarse en otro nos no ta ustedes. aki. Por nada otro estamos acá. Si tabata pa sèn, lo m'a keda den refineria. Si fuera por siempre hubiera quedado en la refinería, So mi tatin hopi chèns. porque tenía mucho chance. Bai laga Aruba. Irme y dejar I Aruba traha riba un karera sin fin. y trabajar en una carrera sin fin, Sin mester baha ku penshon. sin bajar eh, de pensión. Pero Dios a yama mi p'esaki. Pero Dios me llamó para esto I mi tin e trabou aki hopi na serio. y tengo este trabajo muy en serio. Apòstel Pablo El apóstol Pablo pone un meta dilanti di dje. puso una meta delante I de ta él. simpel, te Y ora era Cristo simple. lanta den bo. Hasta ahora que Cristo se levante en ti. Pues ki ora e trabou aki ta bai stòp? Eh, ¿A qué hora es este trabajo Te parará? ora Cristo lanta den bo. Hasta ahora que Cristo se levante. Otro palabra, e n' ta bai stòp nunka. En otras palabras, So, tur no voy dia a Cristo parar ta nunca. lantando den nos. Amèn? Porque todos los días Cristo se levanta en nosotros. Dus, Amén. ora Señor sera e tubo di aire, e dia ta kaba pa mi kinan, pero mi ta Cuando sigui den shelu. el Señor cierra el tubo de aire, mi día se acaba acá y entonces después seguiré en el cielo. Danki na Dios Gracias al Señor i danki na boso. y gracias a ustedes. Amèn. Duna boso mes Amèn. un aplouso. Gloria na Dios. Nos ta sigui, ruman Katiuska. Vamos a seguir. Duna ruman Katiuska un aplouso, please. Ami no tin don di tradusí, ke men, mi ta atmirá bo p'esei. Yo no tengo el don de traducir, por eso yo te admiro. Ami lo no por tradusí mi mes, ta difísil. Yo no me puedo traducir a mí mismo porque es muy difícil. Dios ta obrando atraves di bo bida awor aki. Dios está obrando a Alright. través de mi vida ahora. Nos ta bai presentá nos ofrendanan na Señor. Vamos a presentar nuestras ofrendas. I mi ke al lesa pa Señor. boso Proverbiosnan 22, versíkulo 7. Y quiero leer para ustedes Proverbios 22, versículo 7. Ban les'é huntu, e ta bisa lo siguiente. Hmm. E riku ta manda riba e pobernan i e fiadó ta bira esklabo di esun ku ta fi'é. Los ricos son los amos de los pobres y los deudores son esclavos de sus acreedores. Um, boso sa ku e último aña i piko aki no tabata fásil pa niun hende. Ustedes saben de que estos últimos años y pico no, es muy fa- no fue fácil para muchas personas. Por ta bo ta akinan i bo ta bisa, pastor, mi ta den debenan profundo. De pronto estabas acá y, y has dicho de que estoy en un debe muy profundo. I bo ta puntra mi, pastor, mi tin ku kaba mi debenan i djei sigui duna Dios, òf ki mi tin ku hasi? Y tú me estarás preguntando que, pastor, me voy a, voy a acabar con mis debes y de ahí vamos a ver qué podemos hacer. I ora mi ta papia di duna na Dios, mi ta papia di tur e formanan ku e Palabra di Dios ta papia di duna ofrenda. Y cuando yo estoy hablando de la palabra de Dios, eh, estoy hablando de todas las formas para dar a las ofrendas. Ta papiando di diesma, mi ta Hablando de papiando di diezmo, primisia primicias i otro maneranan di ofrendá. y otras maneras de ofrendar. Akinan ami no por obligá niun hende. Aquí yo no puedo obligar a nadie, a ninguna persona. Djis wak kiko ta pará skibí, e kontesta t'ei den mes. Solamente mira lo que está escrito. Si m'a fia, mi ta un esklabo di esun ku a fia mi. Si yo presté, soy un esclavo del que me prestó. Dus te ki ora mi ta keda ta un esklabo? Así que ¿hasta qué hora voy a quedar siendo un esclavo? Tanten ku mi tin debe. Hasta que yo tenga un debe. Pero Dios por kibra e siklo di ta bou di esklabitut di debe ei. Pero Dios quebró ese ciclo de estar debajo de la esclavitud de ese debe. De Ora esa bo deuda. duna, kiko Beibel ta bisa? Cuando tú das, ¿qué dice la Biblia? Dios ta duna bo bèk. Dios te lo entregará de nuevo. Un midí muchu mas grandi di loke bo a sembra. Y mucho más grande de lo que tú sembraste. Entonces, ora mi sembra den Señor, Entonces, cuando mi yo siembro sembra en el den Reino Señor, di Dios, yo siembro en el reino de Dios, mi ta kibra e siklo di sklabitut aki. entonces quiebro el ciclo de esta esclavitud. Enemigu ke pa bo keda asina kinan den e desierto di debe. Y el enemigo quiere que tú quedes Sin así sali. en el desierto del debe, I pa- sin salir. su siklo semper ta hasi esaki. Y su ciclo siempre hace esto, Bai abou. ir hacia abajo. Pero ora mi obediensia bai na Dios, Pero cuando mi obediencia va hacia Dios, Señor ta kibra e siklo aki pero el Señor quiebra este i e ta ciclo kuminsá oumentá mi, mandá mi ariba. y comienza a mandarme hacia arriba. Entonces e kontesta ta einan. Entonces la contesta está ahí. I ami no por hasi bo bira do obedesido. Entonces yo no puedo Ami no por seguir forsá siendo bo duna na obedecido. Señor. No te puedo forzar a entregar al Señor. Mi por djis mustra bo e palabra. Yo solamente te muestro la I e ta palabra. keda na bo. Y solamente queda en E ta ti. keda na mi. Y queda en mí. Pa yega na e lugá di bisa, Señor, Para llegar al lugar y decir, Señor, mi ta bai obedesé bo. te voy a obedecer. I mi ta bai hasi loke bo ta bisa mi hasi. Y te voy a hacer todo lo que tú me dijiste que hiciera. No ta bai keda bou di debe aki si. No voy a quedar debajo de este debe. Si bo ke de sali esta di deuda. dje, Si tú quieres salir de bo esto, dunamentu ta bo orashon. tu Bo ke entrega es sali tu di dje, oración. Si tú quieres, bo dunamentu ta bai kibra e yugo di debe einan. si quieres, se puede quebrar el yugo de todo esto. Amen. Amén. Entonces e desishon ta den bo mannan. Entonces la decisión está en tus manos. Ora ku e luna aki ta luna di primisia. Acuérdese que este mes es un mes de primicia. Hopi hende a aserká nos puntra nos ki ta primisia. Muchas personas se acercaron a nosotros y nos preguntaron qué es una primicia. Den e siguiente simana mi lo bai duna enseñansa kiko En la ta. siguiente semana daré una enseñanza para saber qué es lo que significa. Primisia ta primisia. La primicia es primicia. Diesmo ta diesmo. Diezmo es diezmo. I tin otro kosnan ku nos ta yama ofrenda. Y hay otras cosas que se llaman ofrenda. Ami a praktiká tur pa mas di bintisinku aña. Yo practiqué todo pa más Sin de falta. 25 años sin falta. I Dios no a falta di bendishoná Y nos. Dios no faltó de bendecirnos. Por ta nos no tin loke nos kier, De pronto no tenemos lo que queremos, pero nos tin tur loke nos mester si. pero tenemos todo lo que necesitamos. I si El hasié pa nos, Y si Él lo hizo para E por hasié nosotros, pa bo tambe. Él lo puede hacer para Pero ti bo también. obediencia na e Con palabra obediencia a la palabra. ta hasi bo liber di e fiadó. Según el libro del fiador. Sí? I tene na kuenta tambe. Y tengan en Nunka cuenta, bai fia un kos ku bo no por paga bèk. nunca prestes algo que tú no puedes pagar otra Nunka vez. bai fia mas di loke bo entrada ta. No prestes más de lo que es tu entrada. Esei ta para skibí. Eso está escrito. Tin hende ta yama fe pa tur sorti kos. Hay personas que llaman fe para toda cosa. Ami ta aki pa bisa bo ku fe no ta bobo. Eh, yo estoy aquí para decirte que la fe no es boba. Fe ta sabí. Eh, fe Fe ta es sabiduría. táctico. Fe es práctico. Fe ta kore pa tur esklabitut. La fe corre para toda Fe ta esclavitud. liber. Fe es libertad. Fe no ta mará. Fe, la, la fe no te amarra. No tin hende ta mara nan mes na debe i yama esei fe. Y hay personas que se amarran Dios a lo esa provee. deuda y lo llaman fe. No. No. Stop di yama kos straño fe. Deja de llamar cosas extrañas fe. Amen? Amén. Esa e palabra ta sabí. Porque la palabra es I bo fe sabiduría. ta den Dios i e palabra ku el a laga na nos. Dios e ta La fe sabí. está en Dios y la palabra que Amén. está en, que dejó Espero en nos nosotros enseña es algo, sabiduría. amén. Esperemos que enseña, Tata, danki pa aprendamos bo algo. palabra. Señor, gracias por la palabra. Danki ku e yugo di sklabitut aki ta wòrdu kibrá. Señor, eh, gracias porque este yugo de Danki ku esclavitud nos se por ta quiebra. liber. Gracias porque estamos libres. Danki ku nos por kana den abundansia. Gracias porque podemos caminar en abundancia. Aplikando bo palabra. Aplicando tu palabra. Aplikando obediensia. Aplicando la obediencia. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Esnan ku no tin. Aquellos que no tienen. Laga nan tambe. Déjalos también. Pa medio di fe. Que por medio de Obedesé fe bo palabra. obedezcan la Pa nan palabra. mira abundansia. Para que vean la Ku abo abundancia. prepará for di e glorioso rikesanan ku ta den Cristo Lo que Hesus. tú has preparado en la gloriosa riqueza que está en Cristo Laga Jesús. alegria yega na kada kas na Aruba. Deja que la alegría llegue en cada casa. Pa en pais cada hogar Aruba de meskos Aruba. tambe. Para el país también. Nos ta ora pa esklabitut na debe wòrdu kibrá. Oramos para que la esclavitud de Destrosá. deuda sea quebrada, Plachá destrozada, kompletamente. atrapada Laga completamente. Aruba milagrosamente Deja que Aruba milagrosamente produsí, Señor. produzca, Señor. Nos ta ora na bo. Oramos a ti, Ku Señor, konosé loke ta bou dje tera aki. que conoces lo que está debajo Ku de esta konosé tierra, loke ta bou dje laman. que lo que está debajo Ku del mar, konosé loke ta den aire. que conoce lo que está en los De la aires. nada De la nada, bo por proveé tú puedes i proveer saka Aruba y sacar a di Aruba esklabitut di de debe. esa esclavitud de I deuda. Aruba ta su pueblo. Y Aruba es su pueblo. Aruba ta kada hogar. Eh, Aruba y en cada Aruba hogar. ta tata i mama i nan yunan. Aruba es padre y madre y Ami hijos. i mi kas nos la ta bendishoná. Mi- yo y mi casa seremos Den e nomber di bendicionados en Hesus. el nombre de Jesús. Duna bo yunan, Señor. Dale a tus hijos, Señor, Táktika bíbliko. tácticas bíblicas I e kurashi pa obedesé. y el poder para Pa nos obedecer. por break loose, los di e siklo Porque podemos di cortar esklabitut aki na este debe. ciclo de esclavitud Den que e se llama nomber di debe. Cristo Hesus. En el nombre de Cristo Danki un Jesús. bia mas, Señor. Gracias una vez Amén más, y Señor. amén. Amén Aleluya. y amén. Aleluya. Osher Santa pasa serka boso. Ku Dios benshoná bo rikamente. Nos ta hopi kontentu ku bo a logra konektá ku nos akinan via live streaming riba nos Facebook page GSCC Aruba. Nos ke pa bo sa for djakinana ku nos tin tres sirbishi tur djadumingu speshal pa bo. E promé un ta ocho or di meinta. E ta wòrdu tresí na papiamentu, tradusí na ingles. Despues, nos di dos sirbishi dies or i mei di meinta. E ta wòrdu tresí na papiamentu i tradusí na spañó. I nos tin un di tres sirbishi seis or di atardi. Esei ta kompletamente na papiamentu, pero si nos tin di tradusiel pa otro idiomanan pa sirbi abo, nos ta kla pa hasi esei. Un di esakinanan bo ta bai skucha un mensahe ku tin e potensial, ku tin e poder, si abo apliká fe den nos Señor Jesucristo, pa transformá bo bida. Mi ke pa bo sa ku pa kada pregunta ku bo por tin, Jesucristo tin un kontesta. E a keda pa disbisá bo, habri bo kurason i prepar'é pa risibí. I mi ke pa bo sa ku aki bo por bini ku bo famia kompleto, pasobra GSCC t'ei pa sirbi abo i bo famia. Nos tema di e aña aki ta Mi famia, ami i mi kas lo sirbi Señor. I huntu nos lo yuda bo pa yega n'e punto kaminda abo i bo kas lo sirbi Señor. Nos a wòrdu duná di parti di Dios un vishon hopi poderoso i e tin ke ber ku obra shinishi di bida di hende pa beyesa. Nos mes ta produkto di esei, nos mes tin un testimonio di esei kon Dios di nos matrimonio i nos bidanan individual kon el a kue shinishinan di nos i e ta ketu bai obrando esaki pa beyesa. Si e por hasié pa nos, e por hasié pa bo tambe. Dus nos kier ta parti ku bo den e jornada di fe aki, glorifikando e nòmber di Hesus, obrando shinishinan pa beyesa. Si bo permití nos ta parti di e jornada aki ku mil amor i ku hopi delisia, nos lo kier hasi esei pa bo. Dios bendiciona bo ricamente. Abo i bo famia. Amen. Tu boca en esta mañana. Ku e no ta bai regresá bashí. Que no regresará vacía. Pero e lo alkansá e propósito i e plan ku Abba mand'é hasi. Pero alcanzará con propósito, irá con propósito y el plan que tú hiciste. Den kada bida, den kada kurason. En cada vida y en cada corazón. Danki, Tata. Gracias, Señor. Den nòmber di Cristo Hesus. En nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Nos ta bai habri di biaha den Génesis 45. Iremos enseguida en Génesis 45. Versíkulo un te sinku. Desde el versículo uno hasta el cinco. E palabra di Dios ta bisa asina, E ora ei Josef no por a dominá su mes dilanti di tur esnan ku tabata para banda di dje. I el a sklama, Laga tur hende bai fo'i di mi. Asina ku no tabatin ningun hende serka dje ora Josef a laga su rumannan sa ken e ta. I el a yora asina duru ku e egipsionan a tend'é i e hendenan di kas di Fárao tambe a tend'é. E ora ei Josef a bisa su rumannan, Ami ta Josef! Mi tata ta na bida ainda? Ma su rumannan no por a kontest'é pasobra nan tabata tur spantá su dilanti. E ora ei Josef a bisa su rumannan, Por fabor, hala mas serka di mi. I nan a hala mas serka, i el a bisa, Ami ta boso ruman ku boso a bende manda mi Egipto. I awor no sea tristu ni rabiá ku boso mes, pasobra boso a bende mi akinan, pasobra Dios a manda mi boso dilanti pa preservá bida. José ya no pudo controlarse delante de sus servidores, así que ordenó, Que salgan todos de mi presencia, y ninguno de ellos quedó con él, cuando se dio a conocer a sus hermanos. Comenzó a llorar tan fuerte que los egipcios se enteraron y la noticia llegó hasta la casa del faraón. Yo soy José, les declaró a sus hermanos. ¿Vive todavía mi padre? Pero ellos estaban tan pasmados que no atinaban a contestarle. No obstante, José insistió, acérquense. Cuando ellos se acercaron, él añadió, yo soy José, el hermano de ustedes a quien vendieron a Egipto. Pero ahora, por favor, no se aflijan más, ni se reprochen el haberme vendido, pues en realidad fue Dios quien me mandó delante de ustedes para salvar vidas. Amén. Boso por sinta. Pueden sentarse. Ami ta Josef. Yo soy José. Boso ruman. Su hermano. Tur storia tin momentonan krusial den dje. Toda historia tiene momentos cruciales en ella. E klímaks di e storia. El clímax de la historia. E versíkulonan ku mi a lesa ta e storia di Josef unda nos a lesa e klímaks di su bida di e storia. La historia que yo les leí fue de la vida de Joseph en el clímax de la historia. Un momento dramátiko den su bida. Un momento muy dramático en su vida. Josef ta revelá na su rumannan ken e ta. José se reveló a sus hermanos quién era él. Ami ta Josef. Yo soy José. Mi tata ta na bida ainda? Mi padre está en vida aún? Su tata. Su padre. Jacob. Jacob. Ku e tabata stima. Que él quería mucho. I e tata tabata stim'é. Y su padre lo amaba demasiado. Mas ku tur e otronan. Más que a los otros. Pasobra asta un túnika di hopi kolor. Porque hasta una túnica de muchos E colores. tata a tra e tata a traha p'e. El padre le hizo a él. I nan tur tabata den shòk. Y todos estaban admirados. Spantá. Espantados. Bo por imaginá bo? Puedes imaginarte? Pará dilanti gobernador di Egipto i e ta bisa bo, Ami ta boso ruman? Parado delante del gobernador de Egipto y él te dice, Yo soy tu hermano? Awe nos ta bai wak. Hoy vamos a ver. Josef. José. Ku nos por kompará. Que podemos comparar. Ku Hesus. Con Jesús. Un hòmber di karakter. Un hombre de carácter. Kiko ta karakter? Qué es carácter? Karakter ta e persona ku bo ta ora ningun hende no ta mira bo. El carácter es la persona que tú eres cuando las cuando no te ven. Mi ta ripitié. Yo lo repito. Kiko ta karakter? Qué es carácter? Karakter ta e persona ku bo ta ora ningun hende ta mira bo. Carácter es la persona que tú eres cuando ninguno te está viendo. Un predikador a bis'é asina. Un predicador lo dijo así. Mi ta bai bis'é den ingles. Lo voy a decir en inglés. Character may be manifested in the great moments, but it is made in the small ones. Carácter es cuando se manifiesta en los momentos, eh, los momentos grandes donde eh, hay pequeños. Amèn. Amén. Sí. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Hopi Me bon. perdí. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Muy bien. Asina ta nos ta wak ku karakter a wòrdu manifestá den momentonan grandi den bida di Joseph dor ku el a bira gobernador di Egipto. Así que podemos ver de que el carácter se puede manifestar en la vida de José en momentos grandes Amèn. viviendo en Egipto. Aha. I esei a resultá poko poko tur lokual el a pasa 13 aña. Y eso puede ser visto poco a poco en todos los 13 años, But it makes in the small ones. pero Amèn. significa en cosas pequeñas. Kandela, Candela, preshon presión, i tempu tempo. ta laga e kool bira un diamante. Se vuelve un diamante, eso se vuelve un diamante. I esei Dios ta usa pa hasi nos, su yunan, tin e mesun karakter di Cristo, e kandela i e preshon. Y eso es lo que Dios usa para que tengamos el carácter de Cristo, la presión. Laga nos ban wak Déjanos ver e bida di Joseph. la vida de José. Mi ta bai papia di konosementu, Voy a hablar del conocimiento, amor, amor, mi ta bai papia di salbashon voy a hablar de salvación i di yamada. y de la llamada. Tur kuater bo ta haña den versíkulo ku nos a habri. Todos esos cuatro puntos lo vas a conseguir en el versículo donde nosotros abrimos. E konosementu, rumannan no a rekonosé. El conocimiento, los hermanos no lo reconocieron. Génesis 42, 8. Génesis 42, 8 Ta bisa asina. dice así. Asina Joseph a rekonosé su rumannan i nan sí no a rekonos'é. Aunque José los había reconocido, sus hermanos no lo reconocieron a él. E rumannan a yega Egipto. Los hermanos llegaron a Egipto, Nan tabata biba na Canaan. Vivían en Canaán. I e tata Jacob a bisa nan. Y el padre Jacob les dijo, Pakiko boso ta wak otro den kara? ¿por qué se ven unos a otros en la cara? Mira, mi a tende ku tin maishi na Egipto. Mira, yo escuché que hay maíz en Egipto. Bai na e lugá ei, kumpra poko pa nos, for di einan pa nos keda na bida i pa nos no muri. Vamos a ir hasta allá para que quedemos en vida y no muramos. Amèn. I nan a yega. Y ellos llegaron. Ora Joseph a mira su rumannan, el a rekonosé nan. Cuando José vio a sus hermanos, los reconoció. Ma el a hasi manera e no rekono, e no konosé nan. Pero él hizo como si fuera que no los conocía. Ta ora el a bisa, ami ta Joseph, te ora ei nan wowo a habri. Cuando él dijo, yo soy José, entonces los ojos se abrieron. I asina tambe ta ku Dios. Así también es con el Señor, con Ta Dios. Dios mester habri wowo di hendenan. Dios tiene que abrir los ojos de las personas. Pasobra Satan ku ta e dios di e mundu aki ta siega nan. Porque Satán, el que es el Dios de este mundo, le ciega los ojos. Pasobra hasta Jesus. Porque hasta Jesús, Ora el a nase. cuando él nació, E hendenan no a rekonosé mes ku ta Dios meimei di nan, Emmanuel, Dios ku nos, nan no tabata sa mes. las personas no reconocieron que era Dios que tenían ahí mismo. No lo Juan reconocieron. 1:10 ta bisa asina. Juan 1.10 dice así. E tabata den mundu i mundu a wòrdu trahá dor di dje. I e mundu no tabata konos'é. El El a que- bin Ah, sí, sorry. Aha, 10. I el a bin serka esnan ku tabata di dje. I esnan ku tabata di dje no a risibié. Pero Beibel ta bisa, ma tur ku a risibié, na nan el a duna poder di bira yunan di Dios. 10. El que era la luz ya estaba en el mundo y el mundo fue creado por medio de él, pero el mundo no lo reconoció. Vino a lo que era suyo, pero los suyos no lo recibieron, porque la Biblia dice de que él es la luz del mundo. Pero mi ke bisa bosonan tur awe mainta. Pero yo les quiero decir a todos ustedes esta mañana Dios konosé nos tur que Dios nos íntimamente. conoce íntimamente. Dios sa kada palabra ku bo ta papia. Dios sabe todas las palabras que tú hablas. Promé ku bo papi'é. Primero que hables, Dios sa tur e sekretonan di nos kurason. Él sabe todos nuestros secretos de, los cora- de nuestro corazón. E sa kiko nos ta pensa. Él sabe qué pensamos. Dios sa kiko nos ta sinti. Él sabe qué sentimos. E sa no do, nos dolornan, nos angustianan, nos Él sabe preokupashonnan. nuestros dolores, nuestras angustias, nuestras preocupaciones. Nada no ta pasa Dios forbij. Nada le pasa a Dios por su delante. Wak kiko Salmo 139 ta bisa. Mira lo que Salmo 139 dice. O Señor, Bo a saminá mi i Bo konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sinta i ki ora mi ta lanta. O Dios, Bo ta komprondé mi pensamentunan djaleu. Bo ta skruniá mi kanamentu i mi drumimentu, i tur mi kamindanan ta konosí pa Bo. Promé ku tin un palabra riba mi lenga, o Dios, ya Bo konosé esaki kaba, o Señor. Señor, tú me examinas, tú me conoces. Sabes cuándo me siento y cuándo me levanto. Aún a la distancia me lees el pensamiento. Mis trajines y descansos los, los conoces. Todos mis caminos te son familiares. No me llega aún la palabra a la lengua cuando tú, Señor, ya la sabes toda. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria al Señor. Joseph a stima, nos ta bai na e parti di amor. Em, vamos a la parte de amor. Joseph a stima su rumannan. Em, José quiso mucho a sus hermanos. Hopi promé ku nan mes lo a bin pa stim'é. Mucho primero que ellos mismos vinieron para amarlo. Pasobra Beibel ta bisa, Warda bo kurason ariba tur kos, paso fo'i di dje ta sali tur kos. Porque la Biblia dice, guarda tu corazón sobre todas las cosas, porque en él está todo. I ami ta kere i ami ta kere ku Joseph a disidí I bisa, Señor, mi ta warda mi kurason fo'i di tur amargura, rabia, odio i bengansa di tur lokual mi rumannan a hasi. Porque yo creo que José dijo, Señor, guarda toda mi amargura, toda venganza que hay en mi corazón. I Dios a kontest'é, i Y Dios Dios a le yud'é. contestó y le ayudó. Aleluya. Aleluya. Pero e amor di Joseph pa Pero ku el- su rumannan El, el amor de Dios, de José para sus hermanos, no por igualá ku e amor ku Dios tin pa ku nos, ku ta e amor ágape. no se puede igualar al amor que tiene Dios hacia nosotros, que es un amor ágape, E ta un amor inkondishonal. porque es un amor incondicional. Aleluya. Aleluya. Asina ta nos ta wak e último biaha ku e rumannan a mira Joseph. Así que vemos que la última vez que los hermanos vieron a José, Nan tabata odi'é, nan ta kier a mat'é. ellos lo, lo odiaban, lo querían matar, Paso nan a mira ku nan tata tabata stim'é mas ku nan. porque veían que el papá los, los amaba más que a ellos mismos. I Joseph ta bin konta nan su soñonan. Y José venía y contaba todos sus sueños a ellos. Mira, mi tabatin un soño. Mira, yo tenía un sueño. I ata mi boi a lanta. Y mira que se levantó. Boi? Boi. Ah, el, el avión. No, no, e boi. Nan a planta su boi a lanta. I tur e e e e jes, El e bohío. djesunnan a Ajá, y a todos los bohíos se levantaron. Aha. I tur a buig Y su todos dilanti. después se inclinaron Despues el a bin ah, ku delante otro de él. Aha. Despues el a bin ku e otro soño, ku luna i solo, streanan, djesun strea ta buig nan dilanti. Y después vino con otro sueño de que el sol, la luna, las estrellas también estaban, eh, se inclinaron su delante. Amen. I nan a disidí, bo sa kiko? No. Y decidieron, ¿sabes qué? Nan ta No, te akinan di, di porque Joseph. ya estaban hasta aquí de José. I ata Joseph un dia a bin, paso e tata a mand'é pa wak kon a bai ku e e rumannan. Así que una vez José vino porque el, el papá los mandó para ver cómo iban con ellos, con los hermanos. Ata e seña, e, e soñador ta yegando. Ay, mira, el soñador está llegando. I nan a traha un kòmplòt, bo sa kiko? Y Ban mat'é. trabajaron un plan y dijeron, ¿sabes qué? Vamos a matarlo. Nos ta bai tir'é den e pos ei. Vamos a tirarlo en ese pozo. I lag'é, lag'é Y lo muri. dejamos morir. Pero Ruben a bisa, No, no, Pero boso Rubén no dijo, hasi no. esei, ta nos ruman e ta. No hagan eso porque él es nuestro hermano. I despues nan ta wak un grupo di ismaelitanan ta bin. Porque después vieron un grupo de ismaelitas Ku nan que venían kamel. con los camellos. I Juda a bisa. Y Judá. Judá avisa, Ban bend'é. vamos a venderlo. I bèrdat nan a bend'é. Y verdad, lo vendieron. Pa binti siklo di plata. Pa 25 de plata. I el a terminá den kas di Pontifar. Y terminó en la casa de Potifar. Asina ta masha hopi aña pasa. Así que muchos años pasaron. E rumannan no sa nada. Los hermanos no saben nada. Kasi binti aña. Casi 20 años. Asina ta no tabatin ningun preokupashon, ningun amor pa nan. Así que no había ninguna preocupación, A nada muri. para ellos. Ya José murió. Pero kiko a pasa? Pero ¿qué pasó? Dios a traha i tabata bezig trahando den kurason i konsenshi di e rumannan. Pero ¿qué pasó? Dios estaba trabajando en el corazón y en la conciencia de los hermanos. Nan a yega e kaminda ku nan a kuminsá sinti malu. Ellos Arepentimiento a a lanta den nan kurason. Ellos llegaron en el momento que se sintieron malo y con arrepentimiento en su corazón. Pasobra loke nan a hasi den pasado ku nan ruman Joseph. Por lo que hicieron en el pasado con su hermano José. Pero manera mi a bisa, Joseph tabata stima nan. Pero así como dije, José los amaba. Asina ta ora el a wak nan a yega. Así que cuando él los vio que llegaron. El a kuminsá trata nan brutu. Así que comenzó a tratarlos bruscamente. Akusá nan ku nan ta spion. Los acusó de que eran espiones. El a pone Simeon den prizon. Los puso en prisión. Pa nan bai kas di e tata i trese Benjamin pa nan, p'e wak si nan ta papiando e bèrdat. Puso a Simeón en prisión para que vayan donde el papá y lo trajeran para ver si estaban hablando la verdad. Esei no ta tur, el a pone e beker di dje di zilver den e sako di Benjamin. Así de que eso no era todo, él puso también la copa de plata dentro de de las cosas de Benjamín. Amen. Tur esaki el a hasi pa wak si nan a kambia, Todo si nan esto aktitut a kambia. lo hicieron para ver si la, su acti- la actitud cambió. I nan aktitut a kambia. Y la actitud cambió. Pasobra nan a bisa, nan a kuminsá konfesá un na otro. Porque dijeron y se confesaron unos a otros. E nan a bisa, Di bèrdat nos ta kulpabel enkuanto nos ruman hòmber. Ellos comenzaron a decir, verdad, somos culpables en cuanto a nuestro hermano hombre. Pasobra nos a mira e angustia. Porque miramos la angustia. Di su alma. De su alma. Ora el a roga nos. Cuando nos rogó. Ma nos no ta kier a skuch'é. Pero no lo queríamos escuchar. P'esei e angustia aki a bin ariba nos. Por eso esa angustia vino sobre nosotros. Anto Ruben a kontestá nan bisando. Entonces Rubén les contestó y les dijo. Mi no a bisa boso. Yo no les dije. No peka kontra e mucha. Que no pecara contra ese muchacho, ese Ma, joven. aha, ma boso no ta kier a skucha. Pero ustedes no querían escuchar. Awor wak kiko ta pasando ku Ahora nos. mira lo que está pasando con Nos nosotros. mester duna kuenta Tenemos tokante su sanger. que dar cuenta tocante a su sangre. Mira Joseph. Mira José. Separá di su famia pa hopi aña. Separado de su familia por muchos años. Pero e tabata tene na Dios. Pero él estaba sostenido al Señor, a Dios. Su soñonan a tene su fe. So, él solo se Sus sueños. Sus sueños se estaban amarrados a la fe. Amén. Awor aki. Ahora. Di repente. De repente. Mane kon nan ta bisa na ingles, out of the blue. Así como dicen en inglés. De repente. Fuera, de repente. De la su- E ta wak. Él miraba. Su rumannan ta yega serka dje. Que los hermanos venían cerca a él. Esaki ta Dios. Este es Dios. Dios a manda su rumannan. Dios mandó a sus hermanos. I tur pareu. Benjamin so tabata falta. Y a todos juntos, solamente Benjamín hacía falta. Loke abo ta mira ku ta imposibel den bo bida. Lo que tú miras de que es imposible en tu vida. Sabi pa Dios nada no ta imposibel. Sepa que Dios para para Dios nada es imposible. E aña aki. Este año. Ta aña di famia. Es el año de la familia. Manera Dios a traha den kurason di e rumannan. Así como el Señor Dios trabajó en el corazón de los hermanos. Dios ta trahando den bo famia. Dios está trabajando Den en tu kurason familia. di tur. En el corazón de Pasobra todos. tur lo bini arepentimiento. Para que venga un arrepentimiento. I tur lo sirbi Y Dios todos servirán Todopoderoso. al Señor Todopoderoso. Sabi. Sepa. Ku abo i bo kas lo sirbi Dios. Que tú y tu casa servirán al Señor. Manera Jacob i su famia a sirbi e Dios Todopoderoso. Así como Jacob y su familia sirvieron al Dios Todopoderoso. Aleluya. Aleluya. Dios no tabata traha den Joseph su kurason so. Dios no trabajaba solamente en el corazón de José. E tabata traha den kurason di tur e rumannan. Él estaba trabajando en el corazón de todos los hermanos. Tur bo orashonnan ku bo a hasiendo i bo ta sigui hasiendo pa añas. Todas las oraciones que estás haciendo para, por años. Ami ta ami ta hasiendo orashon añas. Yo estoy haciendo oración por años. I mi ke bisa bosonan. Y les quiero decir a ustedes. Dios ta bai kontestá tur bo Dios orashonnan. va a contestar Paso e ta todas las Dios. oraciones porque Él es I e ta Dios. tene su mes na su promesanan. Él se agarra a sí mismo en las I promesas. Dios ta wak riba su palabra pa kumpli kuné. Y Dios verá que la palabra se cumplirá. Aleluya. Aleluya. Jeremías 31, 3 ta bisa asina. Jeremías 31, 3. Jeremías 31, 3 dice. Dios ta bisando bo. Dios te dice. Mi a stima bo ku amor eterno. I p'esei ku miserikòrdia mi a hala bo serka mi. Hace mucho tiempo se me apareció. Jeremías 31, 3. 3, ajá. Hace mucho tiempo se me apareció el Señor y me dijo, con amor eterno te he amado, por eso te sigo con fidelidad. Amèn. Tur lokual ta pasando den nos bida. Todo lo que está pasando en nuestras vidas. Ta un man, e manera. Es la manera. Ku Dios ta hala. Que Dios te trae. Tur hende serka dje. Todos, a todos cerca de Él. Paso Dios ta fiel. Porque Dios es fiel. I su miserikòrdia ta pa semper. Y su misericordia Gloria es por na siempre. Dios. Aleluya. Nos ta bai Gloria na a parti Dios. di salbashon. Ahora vamos a la parte de la salvación. E salbashon ku Hesus ta duna. La salvación que Jesús entrega. Nos por mira bèk den bida di Joseph. Lo podemos ver en la vida de José. Joseph, Dios a mand'é pa salba no su su rumannan so, pero henter e tera, e mundu di e tempu ei. José no fue solamente mandado para salvar solamente a los hermanos, sino también a todos los que vivían en esa tierra. Wak. Mira. Manera nos a wak, Dios a traha den kurason di tur e rumannan a bin arepentimiento. Así como vemos de que Dios trabajó en el corazón de todos los hermanos para que vinieran un arrepentimiento. Nan a konfesá un na otro. Se confesaron unos a otros. Pero tòg nan tabatin miedu. Pero de todas maneras tenían el Hopi miedo. bia miedu ta poderá kurason di Muchas yunan di Dios. veces el miedo se apodera del corazón de los hijos de Dios. Joseph a pordoná nan. José los perdonó. Pero ta nan mes no por pordoná nan mes. Pero ellos mismos no se podían perdonar a sí mismos. Pasobra Dios a usa tur e tragedianan aki pa hala nan serka di dje. Porque Dios hizo toda esta tragedia para atraerlos hacia Él. Asina ta tur e tragedianan, eventonan den nos bida. Así que todas las tragedias, los eventos en nuestras vidas Ku nos ta kere ta kontra nos. que creemos que está en contra de nosotros, No ta bèrdat. no es verdad. Pasobra e lo obra pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Porque Dios lo obrará para bien para ese que nos quiera a nosotros. Abo por mira Dios su man den bo bida? ¿Tú has visto a Dios, la mano de Dios en tu vida? Sigur bo por mir'é. Claro que tú lo has visto. Pasobra esei ta su grasia i su miserikòrdia. Porque esa es su gracia y su misericordia. Pa ku bo bida. Para con tu vida. Pa bida di henter bo famia. Para la vida de toda tu familia. Bo ta bendishoná. Tu es, tu eres I bo, bendecido. bo yunan, bo Tus full bo hijos, desendientenan tus ta bendishoná. descendientes están bendicionados. E yamada. La llama, el llamado. E yamada di Hesus. El llamado de Jesús. Ta paralel ku e yamada di Joseph. Es paralelo a la llamada de José. Joseph a yama su rumannan pa nan bini serka dje. José llamó a sus hermanos para que vinieran hacia él. Esei ta e versíkulonan ku nos a habri kuné, Génesis 45. Ese es el versículo que hemos abierto en Génesis 45. Joseph a yama su rumannan, Boso bin, bin serka di mi. José llamó a sus hermanos, vengan, vengan a mí, hacia mí. Pero ami ta kere ku nan tabata preferá di kore fo'i dje. Pero Pasobra yo e creo que bèrgwensa, ellos- e dolor, tur lokual nan a kousa nan ruman. Yo creo de que él prefería que eh, correr de ellos porque eh, le habían causado un dolor grande al hermano. Hopi di nos tin miedu di konfrontá nos pasado. Muchos de nosotros tenemos miedo de confrontar nuestro pasado. I laga bo pasado keda e pasado. Y deja que tu pasado quede siendo el pasado. Kòrda ariba e señora di Lot. Acuérdense del- de la esposa de Lot, de la señora de Lot. No bira, stòp di bira wak atras. No voltees, deja de mirar hacia atrás. Laga e hendenan aki lòs. Deja a estas personas sueltas. Lòs, lòs nan. Suéltalos. Lòs e situashonnan den bo bida. Suelta la situación en tu Laga vida. nan lòs. Deja que se suelten, que se Pasobra e vayan. ora ei lo bo eksperensiá e pas i e trankilidat ku Dios ta duna na kada kurason. Porque entonces tú verás y eh, permitirá la tranquilidad y la paz en tu corazón. Hesus ta yamando bo awe, abo ku no konosé Señor. Jesús te está llamando a aquel que no conoce al Señor. Bo sa ku el a skohe bo ¿Sabes de que Él te promé ku escogió? mundu a bin na eksistensia? ¿Sabes de que Él te escogió primero de que el mundo existió? Bo sa ku fo'i barika di bo mama ya Dios tatin un plan i propósito ku bo bida? Tú sabes de que desde la barriga, desde el vientre de tu madre, ya Dios tenía un propósito en tu vida. Génesis 45. Génesis 45, 4. 14. Ban wak. Vamos a ver. E ora ei el a kai den brasa di su ruman Benjamin i el a yora. I Benjamin tambe a yora, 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 yora den su brasa. I ora el a sunchi tur su rumannan i a yora den nan brasa, Beibel ta bisa, Despues di esei, su rumannan a papia kuné. Y abrazó José a su hermano Benjamín y comenzó a llorar, llorar y llorar. Benjamín a su vez también lloró abrazado a su hermano José. Amèn. Nan a ripará Ellos ku repararon Joseph a trata nan ku amor, ku kariño. Nan, ora nan a brasa nan ruman, nan ta por a sinti Ellos ku repararon akinan que Joseph a pordoná nan di bèrdat. Ellos repararon que José los abrazó con cariño, con amor. Entonces cuando los abrazó, repararon de que José los había perdonado. Tin hendenan ku nos mester pordoná. Hay personas que debemos de perdonar I nos mester laga nan lòs. y dejemo- debemos de dejarlos sueltos, soltar. No tene nan mas na bo kurason. No los tengas más en tu corazón. Kristu su benida ta serka. Cristo, su venida está cerca. Avivamiento di iglesia ta serka. El avivamiento de la iglesia está I cerca. ora e avivamiento bin, bo kurason mester ta prepará. Y así que cuando el avivamiento llegue, tu corazón debe estar, de estar Pordoná preparado. ken bo mester pordoná. Perdona a aquel que tiene que ser Laga perdonado. lòs. Déjalo, suéltalo. I kòrda ariba e señora di Lot. Y acuérdate en la esposa de Lot. Stòp di wak patras. Deja de mirar Nos hacia mester atrás. move bai dilanti. Y debemos de movernos Den e ir pandemia hacia aki nos adelante. no por sigui wak atras, nos mester move bai dilanti rumannan. En esta pandemia no podemos seguir mirando hacia atrás, debemos de movernos hacia adelante. I Dios ta bai ku bo. Y Dios irá con nosotros. Pasobra el a bisa. Porque Él dijo. Ku su rumannan. Que sus hermanos. P'esei anto. Por eso entonces. No ta boso. No son ustedes. A manda mi akinan. No son ustedes los que me mandaron Sino hasta acá, Dios. sino Dios. I el a hasi mi gobernador di henter tera di Egipto. Y él me hizo el gobernador de toda la tierra de Egipto. Pa salba bosonan i tur den tera. Para salvarlos a ustedes y a todo en esta tierra. Dios a manda mi boso dilanti. Dios me mandó delante de ustedes. I pa loke ta boso. Y para lo que son Boso a ustedes. plani'é. Ustedes lo planearon. Maldat kontra mi. Maldad contra mí. Ma Dios a plani'é pa bon. Pero Dios lo planeó Pa para bien. perseverá, perservá bida di hopi hende. Para preservar la vida de muchas personas. Rumannan, nos ta den situashon di pandemia. Hermanos, estamos en la situación de la pandemia. Sabi ku e enemigu a plania e maldat aki pa henter mundu. Sepa que el enemigo planeó esta maldad para todo el mundo. Pero Dios tambe tin su plan. Pero Dios también tiene su plan. E por ta mustra manera e n' ta hasi nada, pero Dios ta trahando. Eh, puede mostrar como si nada, pero Dios está trabajando. Dios tin un plan. Dios tiene un plan. Avivamentu ta biniendo. El avivamiento está viniendo. Dios ta prepará su army. Kon ta bisa army na papiamentu? Dios ta preparando su ehérsitonan. Dios está preparando sus ejércitos. Laga hendenan ku bo tin ariba bo kurason lòs. Deja que lo que tienes en eh, eh, ajá, Pasobra Deja- Dios tin mester di bo den su ehérsito. porque Dios te necesita en su ejército. Paso Dios mes ta preservá bida di su yunan. Porque Dios mismo está perse- eh, perse- em, preservando la vida de sus hijos. Abo komo un tata. Tú como un padre. Bo ta kere nan ta bin hasi malu ku bo yunan bo ta sinta i wak nan ta hasié? ¿Tú crees de que están haciendo algo malo con tus hijos si tú te sientas a ver qué es lo que están haciendo? Kuantu mas Dios, e Tata perfekto. Cuanto más Dios Gloria na su que es santo el Padre nomber. perfecto. Aleluya. Dios a su santo nombre. Mi ta sera. Cierro. Mi kier cerramos. enkurashá tur esnan ku ta tende e vos di Dios. Yo, yo quiero um, en- animar a las personas que están escuchando la palabra del Señor. Rumannan lo bai tin tempunan difísil, ya nos ta pasando den dje kaba. Señores, estamos en tiempos difíciles y estamos pasando en él ya. Nos ta eksperensiá esei kaba. Estamos experienciando esto ya. Meskos ku a wòrdu bisá di Joseph. Lo mismo que se, que se dijo de José, Ta wòrdu bisá na abo tambe. también se dijo de ti. Tur bia nos ta lesa den palabra di Dios. Todas las veces eh, leemos en la palabra de Dios. I Señor tabata ku Joseph. Y el Señor estaba con José. Abo pone bo nòmber. I Señor tabata ku Judy. Y tú Señor pon tu tabata ku nombre. nos tur. Señor ta ku e kurpa universal di nos Señor Jesucristo. Señor ta ku iglesia di GSCC. El Señor está Pone con bo todos, nòmber. con el cuerpo de Cristo y con el GSCC. I Señor tabata ku Joseph. Y el Señor estaba con José. El a bira un hòmber eksitoso. Se volvió un hombre exitoso. Den kas di Pontifar. En la casa de Potifar. El a haña grasia. Él consiguió gracia. Dios tabata bendishon'é. Dios lo bendecía. Esta Pontifar pasobra José tabata den su kas. El Señor lo bendijo a Potifar porque estaba en él la ca- eh, José, en la casa de Potifar. Sí. Ma Señor tabata ku Joseph i a mustr'é miserikòrdia ora Pontifar su kasá gaña gaña riba dje. Me- Pero el Señor estaba con José porque cuando enga- eh, eh, mintieron, eh, la esposa de, de Potifar le mintió de José. Amèn. I el a haña grasia den bista di hefe di prizòn. Y consiguió consiguió gracia en la vista del jefe de la prisión. I nan e no tabata atendé ku nada ku tabata bou di enkargo di Joseph, pasobra el a konfi'é ku tur kos. Y ahí estaba atendiendo todo lo que estaba bajo el encargo de José, porque él le dio su confianza. Señor tabata laga tur loke ku e tabata hasi prosperá den su man. Y el Señor dejaba de que todo lo que él hacía con sus manos prosperara. I na final nos a wak. Y al final vimos. Ku tur su soñonan a bira Que realidat. todos sus sueños se volvieron realidad. Mi ke papia na e personanan por ta abo ta sinti manera Joseph. Yo quiero hablarles a ustedes, de pronto se sientan como José. Den asina hopi kos ba pasa aña den aña afó. Hay muchas cosas que de pronto han pasado años y años y años. Pero nunka bo no a duda den e grasia i miserikòrdia i amor di Pero Dios. nunca dudaste de la gracia y la misericordia del Señor. Mi ke animá bo awe mainta. Los quiero animar en esta mañana. Sigui tene na nos Señor Jesucristo. Agárrate del Señor Jesucristo. No pèrdè bo fe. No pierdas la fe. Pasobra meskos kon e soñonan di Joseph a sali realidat. Así como los sueños de José que salieron realidad. Bo soñonan tambe ta bai sali realidat. Tus sueños también saldrán realidad. Mi ke lesa, mi kier hasi, mi kier papia na esnan ku no konosé nos Señor Jesucristo ainda. Yo les quiero hablar a aquellos que no conocen de nuestro Señor Jesucristo. Awe ta bo dia. Hoy es tu día. Awe Hesus ta yama bo. Hoy Jesús te llama. No hasi bo kurason duru. No hagas tu corazón duro. Pasobra bo no sa den e lokual nos ta den aktualmente, nos no sa ni si mañan ta di nos. Porque no Ban ta sabemos ser. en lo que estamos pasando actualmente si mañana es aún de nosotros. Paso tur lokual Porque a todo pasa aquello, òf bo ta pasando. Porque todo aquello que tú está, en lo que tú estás pasando. Sabi ta Dios su manera pa hala bo aden. Sepa que es una manera que el Señor hace para atraerte. Dios a stima bo ku un amor eterno. Dios te ama con amor eterno. P'esei ku misericordia mi a hala bo serka mi, Dios ta bisando bo. Porque por eso, con la misericordia, Dios te está trayendo hacia ti, hacia Él. Entregá bo kurason na nos Señor Y Jesucristo. entrega tu corazón al Señor Jesucristo. I bo bida nunka mas lo ta mesun kos. Y tu vida nunca más será la misma. Dios bendishoná bo. Dios te bendiga. Amèn. Amèn. Herman Judy, Muchas gracias, tremendo hermana palabra. Judy. Tremenda palabra. Historia di José, La historia de José. Joseph, José un historia poderoso. es una historia poderosa I e ta un tipo di Hesus. y es un tipo de Jesús. I loke el a pasa aden. De lo que pasó de Un lès enorme pa nos siña di dje. fue una enseñanza muy grande que podemos aprender. Tin de José ku Josefanan aki den. Hay José con José. aquí Tur adentro. personahe bíbliko nos por identifiká nos mes ku nan. Todos los personajes bíblicos podemos identificarnos. Danki con ruman ellos. Judy pa e palabranan ei. Gracias, hermana Judith, para esa palabra. Ya, i Dios ta obrando den bo famia. Y Dios está obrando en tu familia. E aña aki tin fabor pa abo i bo hogar. En este año hay favor para ti y tu Gara hogar. tene na e promesa ei. Agárrate de esa promesa. Den dianan aki mi mester a bai upgrade mi mes den Bible studies. En estos días tenía que haber ido en, en estudios bíblicos. Meskos ku mi ta dunando kurso awor ami ta tumando kurso. Igualmente, así como yo doy cursos, yo también estoy eh, tomando y recibiendo de esos cursos. Asina ki duna mas. Así de que podemos dar más. Donde kosnan mi ta studiando ta famia. Y lo que estoy estudiando es familia. Dios no ta papia di individuo, Dios ta papia den konteksto di famia. Dios no habla de individuos, sino de contexto Tur en la bia ku e papia familia. na Israel, e ta papia na famia, na kas di Israel. To- todas las veces que habla de Israel, habla de la familia, de la casa de Dios ke Israel. papia ku bo famia tambe. Y Dios quiere hablar con tu familia Ora bo también. pensa riba bo matrimonio, no bisa ku e ta frakasá, bisa ku e ta bai lanta. No pienses que tu Ora bo pensa matrimonio riba es bo yunan i bo wak fracasado. kon nan ta, no wak nan sin speransa. No veas a tus No wak hijos sin deprimí. esperanza. No los veas deprimidos. Wak ariba Dios i wak nan bek Mira atrobe i bo ta hacia mira un Joseph ku tabata den pos tirá, lantá i poni na man drechi di Farao. Mira así como fue José, que es- fue Por echado tabatin al pozo nietonan y se meskos ku levantó la ami. mano de Faraón. Ora bo wak nan, Así cuando los no veas, pone man na kabes bisa, Hesus. no te pongas las manos en la cabeza y, mi- y digas Jesús. Bisa Señor, manera bo a hasi ku mi yunan lo bo hasi ku nan tambe. Ah, di, di al Señor Amén. que así como tú Sei hiciste el con lenguaje mis de hijos, fe. así harás con ellos. Ese es la Hebreonan fe. 11. Hebreos 11. Hòmbernan ku a eksistí i haña bon reputashon pa medio di nan fe. Los hombres que existieron por la reputación por medio de la fe. Beibel ta bisa ku algun a haña parti di e promesa, pero otronan a muri bai sin haña nada. La Biblia dice que algunos consiguieron de la promesa, pero hay, hay algunos que se fueron sin nada. Pero un kos tur dos tin komun. Pero hay algo que está en común. Nunka nan fe a flakia. Nunca su fe flaqueó. Si nan a haña òf no, nan fe a keda firme te na Si morto. consiguieron sí o no, su fe quedó firme hasta la muerte. Mi konosé un hende ku a bin na Kristu Yo conocí a una persona que vino a Cristo. despues ku e difuntu a ora henter su bida p'e. Después que el difunto oró toda su vida para él. Na su entiero el a entregá su bida. En su entierro entregó su P'esei vida. bo no por give up ariba Dios. Por eso Bo no por desmayá na kaminda. Bo no por retirá, bo tin ku keda kere. no desmayes en, cam- en el camino. No duna te enemigu retires niun gusto Y no le des al di enemigo wak el bo gusto tirá abou. de verte tirado abajo. Mustr'é ku ta Kristu bo ta sirbi. Muéstrale que Cristo, al Cristo es el que tú sirves. Bo a wak loke el a purba hasi ku Job. Mira lo que él trató de hacer con E Job. di ku Señor kita e kosnan ku bo ta duna Job anto bo ta wak kon e ta laga bo. Él le dijo a- a- al Señor, Satanás le dijo al Señor, quita todo lo que le diste a Job y mira para ver cómo te trata. Well, manera nos ta bisa por ai, el a haña daks den wowo. Pero así como dicen por ahí, él So consiguió Job algo no en el tabata ku Dios pa e kosnan. porque Job no estaba con Dios por las Job cosas. tabata ku Dios pa motibu di Dios. Porque Job estaba con Dios por motivo de I asina Dios. Dios a restorá tur kos na dje dos bia despues ku el a pèrdè básikamente tur kos. Así que Dios lo restauró doblemente. más Amèn. de Dus lo ban que lanta, manera José. tenía. Así que levantémonos así como José. Ban kana, manera José. Caminemos como José. Sí, pero pastor, ami ta hende muhé. Well, ban kana, manera Josefa. Vamos a caminar como Josefa. I ban keda ku nos fe riba Cristo firme pará. Amèn. Tengamos nuestra fe hacia Cristo. Señor, nos ke firmemente. gradisí bo pa e mainta poderoso aki. Señor, te agrade- agradecemos por esta Nos ta mañana. gradisí bo pa e servisio djawe nochi Te tambe. agradecemos Ku por di el igual servicio de esta forma, noche. Que de bo igual gloria lo forma, manifestá. Tu gloria se manifestará. Bayendo kas awor akinan, Señor. Yendo hacia casa, Señor. Loke ta pará skibí den Salmo 1. Lo que está Laga escrito tur en kos Salmo ku nos 1, touch, laga Todo lo esaki que toquemos. prosperá. prospere. Den e nòmber di Hesus. En nombre de Jesús. Warda tur bo yunan akinan bou bo sanger. Kuida nan. Cuida a todos tus Hala hijos nan bajo leu tu for di sangre. peliger. Cuídalos. Spièrta nan na tempu. Retíralos del Duna nan peligro. táktika Dales táctica pa frustra kampamentu di enemigu. para que frustre I el pa nan bida campamento del duna Dios enemigo gloria semper. y para que la vida Den de e Dios nòmber sea di por Cristo siempre. Hesus. En nombre de Amèn Cristo Jesús. i amèn. Dios bendishoná boso rikamente. Nos ta sali di e banda aki. Nos ta spera ku e Palabra di Dios a alkansá bo i a toká bo den un forma profundo i bendishoná bo rikamente. Nos ta spera di topa bo bèk muy pronto i nos ta aki nanan. Bo por konektá ku nos semper riba nos kanalnan aki riba Facebook i tambe YouTube. Nos ta spera di topa pronto. Te djadumingu ku Dios ke. Dios bendishoná bo rikamente. Abo i bo famia di parti di e famia di GSCC.